abapapa benshi n'abamama benshi turiko turabona baratonze inyuma y'abagabo bafise reservoir affectif iri vide kandi aho hantu bahamaze iminsi n'imisi barahirirwa baguma barondiriye baraba ko irobine hari ico yotanga kandi robine bararisheshe itangi bararivize ariko umumama atonze inyuma y'iryo tangi arindiriye ko umugabo amubwira ngo umugore mwiza arindiriye ko umugabo amushimira ku vyo yakoze arindiriye kado arindiriye parole valorisante yarayibutse kubera muri uno mugabo ari vide. Abakunzi ba Action Vibes TV, iteka ryawe, iteka ryanje, iteka ryacu, ukwemera kuvyara ubuzi. Jewe ndi inyuma ya kamera ni umukunzi wanyu Mama Nyishu. Ndabagumbiriye amahoro y'Umwami Imana abane namwe mwese, umwe wese ahari, nizere ko muri mpore. Murabona yuko turi kumwe n'umwubaho cane, yaduteye iteka, agomba kutuganira aho turi n'ibyo turimwo uno munsi. Reka tumuhe akanya atwidondore. Karibu. Murakoze cyane. Amazina nitwa Pasteur Christophe Bimenyimana, nkaba ndi umwe mu bapastori b'ishengero Mission du Christ. Rikaba no munsi ryatunganyije inyigisho tuza gufashanyamo n'ishyirahamwe Kapami. Zikaba ari inyigisho twazerekeje cyane cyane kubakanye hamwe n'abandi bakuze bitegurira kubaka. No munsi dukuri no munsi w'umunezero, twiteze kwiga cyane ku kwimenya, tumenye ibyo bikitugoye by'ibikomere mu mitima n'ingene twobikira. Ego, bakunzi ba Action Vibes TV, murumva yuko ari ibintu ngirakamaro mu rugendo rw'umuntu mu buzima, na cane cane yuko urugo niryo shengero rya mbere past. Ubutumwa bwa mbere turangura tuburangurira mu rugo. Iyo mu rugo bitameze neza, nibwira ngo n'ahandi usanga byahungabanye. Nico gituma duhamagarira abanywanyi bacu, abakunzi ba Action, kumviriza kugira ngo n'ubutaronse amahirwe yo gushika ngaha akurikirana inyigisho, kandi ijambo ry'Imana ryavuze ngo abantu banje bishwe no kutamenya. Nibaza ngo tumaze kumenya biradufasha. Rero turabahamagara gukurikirana inyigisho mugabo kandi no kuzigeza ku bandi. None ga Pastor, ico ciyumviro cavuye he? Iciyumviro caje ubwa mbere tumaze kubona ubuzima bw'abubakanye, tukaraba ingene n'ishengero muri rusange abakristo babayeho mu kibano, mu migenderanire. Twarabonye ko hariho inyigisho zikenerwa kugira umuntu yimenye ubwiwe, yitahure. Cyane cyane jewe byarankoze ko iyo nibutse ingene Mose yamenye yamabuye Imana yari yamuhaye ko ibyageze kubera ishavu. Nkibuka Gidiyoni ingene Imana yamwise umuhizi w'inkomezi, mugabo akaca yivuga ngo jewe ndi uw'inyuma mu muryango wa Manase, umuryango ukenye. Numva ko umuntu ashobora kugendererwa n'Imana mugabo ikamusanga ahantu kure atazopfa nakiriye n'ivyo Imana imubwiye. Rero nsanga ijambo ry'Imana turaryumva mugabo impinduka yayo hari igihe iteba bivanye n'ivyo umuntu yiyumvamo. Rero ivyo byaraduteye kuvuga ati mbega ni iki cofasha abantu. Tugirirwa amahirwe igihe kimwe turumva inyigisho za Kapami, twumva n'inyigisho zinyura abantu, zikiza ako kanya nyene, kuko ni nk'iciroro gica imbere y'umuntu akibona, umuntu wese akiraba, akaca yitabura gatosi, akaca afata n'ingingo aho nyene. Rero turavuga ati izi nyigisho zizoducika. Usanga natwe turazikeneye nk'ishengero, cane cane duhereye ku bubakanye, ariko kandi n'abandi bantu bakuze, imisore n'inkumi bitegurira kubaka, kuko mwabivuze, kuko
ko urugo rubaye rwiza n'abaruvamo baba beza, umupasitori ava mu rugo, umuririmbyi ava mu rugo, umuvugabutumwa ava mu rugo, twese tuva mu ishengero dutaha mu rugo. Bivuga ngo mu rugo bigenze neza n'igikorwa c'Imana n'umubiri wa Kristo uzoca uba muzima. Niyo mpamvu rero twatunganiza inyigisho. Jewe ndabashimiye cyane kubera yuko ni ibintu umengo nk'ishengero, hari ibintu umengo twaribagiye. Kenshi mu ishengero twumva umengo twozingurura Matayo na Luka, donc tukigisha, ariko ibintu by'imibereho, ubuzima busanzwe tukabwibagira, alors que birakompletana. Ivyo mu mwuka bigendera muri uyu mubiri twambaye. Iyo rero twibagiye kuvomerera hamwe, dusanga ahandi hatosekaye, ugasanga niyo mpamvu n'iki gihe tubona ingo z'abakristo ziriko zirasambuka, kubera ko kenshi umuntu ntiyimenya. Iyo utimenye rero ntabwo ushobora kumenya ngo nanje aha ndakwiye isengesho, ndakwiye guhindura, zigaca rero zama ziriko ziraparangana. Rero jewe ubwanje jewe ndabishimye cyane, nizere yuko tuzofashanya kugira ngo izi nyigisho zigere ku bantu benshi bashoboka. Kandi jewe ncangirwako ndabasaba ngo no hanyuma tuzoganire ivy'ubugingo, nimwatwemerera mukaduha umwanya tuvuye mu nyigisho. Kuri ubu ntihabura ibibazo jewe nshobora gutahana, ntihabura ibibazo uwuzoraba ikiganiro ashobora gukuramwo. Nico gituma navuga nti nce ndabisabira, nibyaba ngombwa ko mwoduha akanya tukazokora ico kiganiro kugira ngo dukomeze guhingurana, kubera ko nibwira ngo no guhozako. Murakoze rero, reka tugende gukurikirana inyigisho. Murakoze namwe, kandi turabemereye umwanya wose bikenewe tuzobitaba. Murakoze cyane. Haleluya. Mwashimye cyane. Nanje nitwa Denis Nshimirimana. Je m'appelle Denis. Nkora ibikorwa bya misi yose muri Kakami Foundation. Je fais du travail à la Kakami Foundation. Je suis coordinateur national wa Kakami Foundation. Et coordinateur national à Kakami. Turanezerwa cyane kuba muri kino kibanza. Nous sommes très heureux d'être en ce lieu. Kandi nizera ko biza kugenda neza. Je crois que tout ira bien. Kuko aho twaba tugenda hose bigenda neza. Partout où nous allons, les choses se passent très bien. Sinibaza ko biza kureka kugenda neza ngaha. Rien ne peut l'empêcher que ça soit de même ici. Turizeye ko Mwemuyera aza gukora mu mitima yacu. Je crois que le Saint-Esprit va toucher nos cœurs. Akadutahuza bino vyigwa. Il nous aide à comprendre les enseignements. Ku mazina nitwa Kwizera Noel. Je m'appelle Kwizera Noel. Abasanzwe nize ivyigwa bijanye n'amagara yo mu mutwe. Je suis de formation en psychologie. Tuvuze psychologie kiragutse. Nize ibijanye no kuvura indwara zo mu mutwe. Spécialement, j'ai été formé sur la guérison des maladies mentales. En français, on dit santé mentale et pratique psychothérapeutique. Et puis, j'ai fait aussi le master de recherche en sciences psychologiques. yaragize neza ubushakashatsi ku byerekeye indwara zo mu mutwe. Et j'ai aussi fait des certificats en guérison des traumatismes psychologiques. Yarize n'ibyerekeye gukira ibikomere cyangwa kubibasesera imitima. Et j'ai aussi fait de la thérapie communautaire intégrative ou la réhabilitation psychosociale. Yarize kandi no kugenda gufasha abantu gukirira hamwe mu kibano. Et actuellement, je viens de passer 8 ans dans un service de prise en charge psychosociale des personnes ayant subi des blessures intérieures. Et j'ai effectivement convaincu que les 3 dimensions de l'homme sont interconnectées. À l'école, à l'université, on a appris la dimension de l'homme comme l'âme,
Nous sommes intéressés tout simplement sur l'âme. Mais en tant que chrétien, qui a déjà bénéficié des enseignements par rapport au biblical counseling, et j'ai constaté que ces trois dimensions de l'homme devaient être équilibrées. Une fois déséquilibré, c'est difficile de comprendre ce qu'il faut faire pour notre âme, pour notre être et pour notre esprit. Aujourd'hui, alors, on va vous partager 4 thèmes. La première thématique, c'est par rapport aux causes cachées des conflits dans le foyer ou dans un couple. Duhereye ku ijambo batanguye kudusomera navuze ati impwemu yera yabikoze. Quand on parle des fruits, est-ce que nous sommes des fruits? Ni twebwe turi ivyamwa canke turi ibiti bateye canke bariko baradutera, turi kuri iyihe niveau? Sommes-nous des fruits déjà? Sommes-nous un arbre qui est en train d'être planté? À quel niveau sommes-nous? Rero ariko arigisha iryo jambo, nous enseigner. Naciye mbona shema canke igicapo. J'ai vu comme un schéma. Ndacita n'izina. Et je l'ai donné un nom. Ndacita escalade de fruits. J'ai dit escalade de fruits. Donc, uruhererekane rw'ivyamwa. Uruhererekane rw'ivyamwa. Maze ariko aravyigisha, kandi nivyo vyote muraza kwishira ku manivo. Vous allez placer sur des niveaux. Igiti kugira kibeho, pour qu'un arbre existe, hariho besoin itangura kuhaba. Il y a d'abord un besoin quelconque. Iyo umuntu afise besoin, quand quelqu'un a un besoin, aca yiyumvira, acagira choix y'igiti yotera. Il va chercher ou faire le choix de l'arbre qu'il va planter. Choix d'un arbre. Hama umuntu amaze guhitamo ico giti, quand tu as choisi l'arbre, barakivomerera. On va l'arroser. Hama ico giti bamaze kukivomerera, après l'avoir arrosé, kirazana ivyamwa. Ça va produire des fruits. Hama ivyo vyamwa bimaze kuza, quand les fruits sont là, baravyamura. on les cueille. Hama bamaze kuvyamura, après les avoir cueillis, baca babikoze iki? qu'est-ce qu'on a fait? Iyo uvuye ino, à partir de gushika ngaha, jusque-là, ibi vyamwa bavyamuye baca babikoze iki? quand on cueille les fruits, on en fait quoi? Je veux échanger avec vous. Barabirya, iyo basanze bisoza barabirya, iyo basanze birura baca babigirira. Quand c'est de bons fruits, on les mange. Quand c'est amer, on peut les manger quand c'est bon. Mpejeje kubona kino gicapo nakibonye ndi ngaha. Alors quand j'ai vu cette image, ce schéma, naciye mbona ikindi kintu bita ngo cercle vissé. Et j'ai aussi vu autre chose, cercle vissé. Kubera turiko tuvuga ivy'ibikomere, comme on parle des blessures, uru rugendo, cette marche, niko tuza kuvuga uno munsi. C'est de ça qu'on va parler aujourd'hui. Kubera twasanze blessure cyangwa ibikomere byinyegeje. On a trouvé que les blessures cachées, byinyegeje mu kutimenya. C'est caché dans l'ignorance de soi. Uku kwimenya rero n'urugendo rwo kumenya stade uriko. Alors il faut connaître à quel stade tu es. Kubera umuntu abavyeyi bakuvyaye, parce que les parents t'ont mis au monde, ntuzi neza ico bashaka. Tu ne sais pas ce qu'ils voulaient de toi.
turiko turajana Est-ce qu'on est ensemble? harabayeho bezo warabayeho Il y a eu un besoin pour que tu existes. igihe bavuga ati reka tukubyare Quand ils se sont entendus de te mettre au monde, cyangwa igihe papa wawe agira choix yo kuja akoresha mama wawe dès quand ton papa a eu le choix de ta maman, hariho icamwa bari bakeneye il visait un fruit quelque part. ico giterwa rero kuba carashitse ngaha Alors, pour que toi tu sois un fruit aujourd'hui, ni wewe ni jewe c'est toi et moi, nous sommes le fruit de nos parents. jewe rero uno munsi ico nja kubafasha Alors, ce à quoi je vais vous aider aujourd'hui, ni uru rugendo tugenda turabira hamwe c'est de comprendre cette marche, cette succession, turaba aho ibibazo byaba byarabereye voir où se sont passés des problèmes. kuko tuca twisanga muri ico kintu nise cercle vicieux. Et là, on va comprendre ce que j'ai dit, cercle vicieux. kubera abantu tuca dusanga iminsi yose turi connecte mu bintu byo mu miryango canke bya kahise. Parce que des fois, les choses reviennent. C'est vicieux ou vicieux? Vicieux. Ok. C'est C'est le cercle vicieux, c'est-à-dire que ça ne se termine pas. Ça va, ça revient, ça va, ça revient. rero abantu benshi bikaca bibagora kumenya Alors les gens, il est difficile de savoir aho ibintu byabo byugariye. pourquoi les choses ne marchent pas. Et là, nico gituma rero twe tuca twigisha icigwa citwa c'est pourquoi nous enseignons la leçon qui dit connaissance de soi. la connaissance de soi. ni ukugira ngo uzokwidantishe C'est pour que tu puisses identifier mbega n'ibiki bashoboye kuvomerera muri wewe. qu'est-ce qu'on a arrosé en moi. ushobora gusanga igihe bavomerera ico giti Peut-être que quand on a arrosé ton arbre, bafashe amazi bashiramo umunyu. on a mis du sel dans l'eau. nico gituma tubona ico giti amababi yumye. C'est pourquoi à un certain moment, les feuilles de l'arbre sèchent. canke iyo hageze kwamura Bien quand il est temps de cueillir les fruits, uriko aramura akavyamura akabikomeretsa. celui qui est en train de cueillir les fruits les presse. ico gihe canke ugiye kubifungura Dès quand tu vas manger les fruits, akabiteka nabi. il va mal cuire les fruits. ni ngombwa rero tubone runo rugendo On doit comprendre cette marche, naho bigoye cane. même si c'est pas facile. ninde yibuka ikofe papa wiwe yakubise mama wiwe ari mu nda muri mwebwe? Qui se souvient de la gifle que son papa a frappé sa maman quand il était encore dans le ventre de la maman? Qui peut se souvenir? qui connaît ça? Linda Louise. ninde azi none ikimenyetso ushobora kubona cy'umuntu yashikiwe n'ivyo? Alors, quel signe peut te montrer que tu as su que ton papa a frappé ta maman quand tu étais encore conçu? C'est qui? Ce n'est pas facile. Quand on parle de racine, quand on parle de structure de la personnalité, quand on parle de pensée, quand on parle des émotions, quand on parle de la relation, quand on parle de choix, quand on parle de la décision, le Saint-Esprit peut t'inspirer. Mais à cause de ce chemin, utazi ukuntu imeze, bikaca bikugora. C'est difficile de faire le bon choix. Mumundi rero muri kano kanya gatoya mfise, Permettez-moi dans le peu de temps que j'ai, dushobore kurabira hamwe on va voir ensemble icigwa twita connaissance de soi gifatanye n'ico bita structure de la personnalité. la leçon qui s'appelle connaissance de soi et structure de la personnalité. Iyo utaramenya ico cigwa, Quand tu ne connais pas cette leçon, ushobora kubona umuntu yahora atwenga kera, tu peux voir quelqu'un qui rigolait avant, ariko uno munsi agatwenga mais aujourd'hui il ne rigole plus, kandi afise amenyo yose. alors qu'il a toutes les dents. Bisigura yuko Pour dire que quoi, muri structure yiwe dans sa structure, hariho ibintu vyahindutse. il y a des choses qui ont changé. Ino image sinzi ko muyibona. Vous voyez ces deux images? Est-ce qu'il y a umuntu yoyibona? Qui voit cette image-là, la Bon, première Niki. image? Tu vois quoi? Tu vois quoi sur cette image? Oui. Tu vois un chat qui se voit dans le miroir comme
Et la deuxième image, tu vois quoi? Et non est tugomba kubazanya. Alors on veut se questionner. Iyi chaise niyiboshe ino cheval. Est-ce que c'est la chaise vraiment qui retient le cheval? Ni iki cyo bakiboshe. Alors qu'est-ce qui retient le cheval? Ni ibiki byo babiboshe irya cheval. Qu'est-ce qui retient le cheval là-bas? Kimwe mu byo tumaze kubona rero. L'une des choses qu'on a vu. Nuko twasanze abantu benshi. On a vu que beaucoup de gens. Iyo bariko bariraba. Quand ils se regardent. Bibona ko ari ibintu bikomeye cyane. Ils se voient comme des géants. N'aba ari muri église. Même quand il est à l'église. Ashobora kubona ko ari muri ibyo aririmba neza. Il se voit comme le premier chanteur de l'église. Naho iyo bari pasiteri. S'il est pasteur. Ashobora kubona ari pasiteri asigura neza. Il se voit comme celui qui se. Naho iyo bari mu rugo. Mais quand à la maison. Ashobora kubona ko ari we mugabo avuga byiza. Il voit que celui qui est le bon mari. N'ingingo afata. Les décisions qu'il prend. Mu rugo abona ko ari we muntu azi ukuri. Il voit que celui qui connaît la vérité. No ku kazi aho abari. Même au bureau. Abona ko ari we azi ibintu. Il voit que celui qui connaît tout. Tuca dusanga rero abantu. On a vu que les gens. Uko bibona. La manière dont ils se voient. Siko baba bari. Ce n'est pas réellement ce qu'ils sont. Yamaze kubivuga umurongozi. Le pasteur l'a déjà dit. Ko turi icyo twiyumviye. Nous sommes ce que nous pensons. Rero abantu benshi. Beaucoup de gens. Baraboshe bameze nk'ino cheval aho bari. Ils sont attachés comme le cheval là-bas. Haba mu ngo. Dans le foyer. Haba muri église. Dans l'église. Hari ibintu bibaboshe. Il y a des choses qui le retiennent. Kandi ibyo bintu bibaboshe. Ces choses qui le retiennent. Ntabyo babona. Ils ne le voient pas. Yavuze trois dimensions zigize umuntu. Il apparaît de trois dimensions de l'homme. Ibyo bintu biboshe rero tuba tuza kuvuga. Les choses qui retiennent l'homme. Tuza kuvuga ibyo muri âme. On va parler de l'âme. Muravye nobagabo batatu mugashangana. Ngomba kubaza abantu baba bazi no gushinga ntara. Bashobora kunarika intoki. Ceux qui le connaissent peuvent lever la main. Bamuzi. Il y a même des parents qui le connaissent. Umuzi kwiki. Qu'est-ce que tu connais de lui? Muntangire mikro. Bavuge ivyo bakuzi ko abakuzi. Les gens vont dire ce qu'ils connaissent pour moi. Je sais que c'est un serviteur de Dieu. Arazi ko ari umukozi w'Imana. Intelligent. Aciye ubwenge. Réfléchi. Yiyumviye. Sage. Kandi aciye bugufi. Abandi. Quelqu'un d'autre? Munsubirize mikro. Urazi impamvu aciye bugufi. Est-ce que tu connais les raisons qu'il soit sage? Alors tu ne connais pas son monsieur là? Ariko ntacyo. Abantu benshi mubona muri structure de la personnalité. Dans la structure de leur personnalité. Abantu babona 10% z'ibigize umuntu. Uravuga ngo arameze neza. Ngo ni umukozi w'Imana. Ninde azi impamvu umushinga ntakorera Imana? Qui connaît pourquoi je suis serviteur de Dieu? C'est qui? Kumenya umuntu rero. Connaître quelqu'un. Ni ibintu byagutse cyane. C'est très vaste. Kubera ibigize umuntu. Parce que ce qui forme l'homme. Ibi tubona hanze byo gukorera Imana, byo gukora Imana, byo gukora neza. Birafise imizi. Ça a des racines. Sinzi yuko ino image muyibona. Est-ce que vous voyez bien cette image ici? Hari umuntu yabona abona ino image. Quelqu'un voit bien cette image? Il y a personne qui voit bien cette image. C'est qui? Yo tubwire ibyo abona. Tu peux nous dire ce que tu vois? Yo tubwire ibyo abona sur cette image. Je vois l'image de racines qui ont la forme d'une main. C'est comme si c'est deux mains qui se salient.
Ainsi que se forme ton maître, deux maîtres socialement. Je vois deux arbres. Il y a les garçons en haut, il y a les racines. Je vois deux arbres. Au milieu de deux arbres, il y a un autre arbre qui est au milieu de deux arbres, un petit arbre. Et ces racines sont en haut des grandes racines de deux arbres. Murakoze cyane. Umuntu tugomba kuvuga uno munsi, la personne dont on va parler aujourd'hui, ni uwari hagati. c'est le petit arbre qui est au milieu. Uwo muntu ari hagati, cette personne qui est au milieu, ni wewe kandi ni jewe. c'est toi et moi. Umuntu ari hagati rero, cette personne qui est au milieu, murabona ko kino giti gifise amababi meza. cet arbre a un bon feuillage. Ariko naho gifise amababi meza, même s'il a un bon feuillage, kirafise imizi, il a des racines gihagazemo, où il le soutient. gishinzemo. Il est enraciné quelque part. Mu buzima rero k'umuntu ameze muri structure yiwe, dans la structure de la personnalité, muri ame, dans son âme, umuntu wese mubona, chaque personne que vous voyez, arafise ahantu yashinze imizi. il a des racines quelque part. Mu vyiyumviro afise, dans ses pensées, muri décision agira, dans les décisions qu'il prend, muri comportement dans yerekana, son comportement, hariho imizi mutabonesha amaso, il y a des racines que vous ne voyez pas, ariyo ishobora kudesida mais qui peuvent influencer dans les décisions, ivyiyumviro vy'umuntu. qui influencent les pensées de cet homme. Tugiye mu vyingo, Dans le foyer, iyo abantu babiri bagiye kubana, quand deux personnes vont se marier, ni nk'amagunira abiri ahuye. c'est comme deux sacs de choses qui se rencontrent. Ayo magunira abiri ahuye, Deux sacs qui se rencontrent, aba afise ivyo atekeye. ces sacs contiennent des choses. Ivyo bintu atekeye rero, Alors, le contenu de ces sacs, harimwo vyiza na bibi. il y a de bonnes et de mauvaises choses. Ivyo vyiza rero bishobora kuba bivuye ku hantu umwe muri abo babiri yakuriye. Les bonnes ou les mauvaises, les bonnes choses viennent de quelque part d'où la personne a grandi. Nivyo bica vyerekana inyifato agira. Et ça va influencer son comportement. Inyifato rero yose umuntu afise, Tout comportement que tu as, irafise aho yavuye. ça vient de quelque part. Ntibishobora kuza uko nyene, Ça ne vient pas au hasard. birafise imizi ikugaburira. Ça a des racines qui Iyo mizi rero ntushobora kubibona n'amaso. Ces racines-là, tu ne peux pas le voir avec tes yeux. Kubera biririye n'imyaka umaze, Parce que c'est lié à ton âge. umuntu wese ntatandukanye na histoire yiwe. Quelqu'un ne peut pas se séparer de son histoire. Jewe mubona ngaha ni resultat ya histoire yanje. Moi, je suis le résultat de mon histoire. N'inzara wowe waragize ukiri umwana, Même le moment où tu avais fait étant enfant, uno munsi irinfluensa muri décision ufata. aujourd'hui, ça influence tes décisions. Ibitutsi wowe waratutswe uri umwana, Les injures qu'on t'a fait proférer quand tu étais enfant, vyarubatse structure yawe. ça a construit ta structure. Uca usanga rero abantu benshi bafise structure Alors tu verras que les gens ont des structures, yubakiye muri fragilité. des structures qui sont fondées dans la fragilité. Twari twaribuze yuko wafise umunsi turi gucibwa kimeze nk'igiti. Aujourd'hui, on apprend sur l'arbre. Twese tumeze rero nk'ibiti. Nous sommes comme des arbres. Ibiti rero birafise imizi. Les arbres ont des racines, Imizi rero kandi birafise n'amababi, birafise n'ivyamwa. le feuillage et le fruit. Rero umuntu agereranywa nk'igiti. Alors l'homme est comparé à un arbre. Iyo tuvuze imizi igize umuntu, Quand on parle des racines de l'homme, hariho ibintu umuntu avukana. il y a des choses que nous naissons avec. Nico cigwa aza kutwigisha Madame Dorothée. C'est la leçon que Madame Dorothée va nous donner. Kugira ngo dutahure les facteurs génétiques Pour comprendre les facteurs génétiques zituma umuntu yafasha comportement kanaka. qui influencent notre comportement. Ariko rero hariho n'ukuntu ubwonko bwacu bumeze. Mais il y a la structure de notre mémoire.
turaza gucisha ko gatoya on va voir un aspect de cela. tubereke ukuntu hari ibintu dushira mu bwonko canke bashizemo kuri rya shema hariyo ibintu bavomerereye bashizemo. Vous montrez qu'il y a des choses qui ont été cumulées dans notre mémoire bituma uno munsi bishobora kudusambura ibigo, qui peuvent détruire nos foyers aujourd'hui, bituma uno munsi bishobora kudufatisha ingingo zitabereye, qui peuvent nous amener à prendre de mauvaises décisions. hariyo n'ibindi rero iyo tuvuze igiti kirafise tije, L'arbre a le tronc. rero nayo ni ahantu umuntu yakuriye muri environnement. Le tronc, c'est comme l'environnement. aho wakuriye Là où tu as grandi, hari ibyo bakwigishije, il y a des choses qu'on t'a hari ijambo enseignées. ry'Imana Il bakubwiye, y a la parole de Dieu qu'on t'a enseignée. hariho uko wakuze muhira bimeze, haba iby'ubutunzi cyangwa iby'ubukene, La situation de ta maison. hariho n'abantu warabiye ko le modèle. Il y a aussi des modèles de la vie. Ivyo rero byose biraza kugira ngo byubake ya structure. Tout cela vient construire ta structure. hariho rero n'inyifato tuca tubona, Il y a aussi des comportements que nous inyifato voyons. twayigereranije n'amababi. Alors, le comportement, c'est comme les feuilles. inyifato twayigereranije n'ivyama comportement, Excusez, le comportement, ce sont les fruits. ariko amababi ni facteur psychologique. Mais les feuilles, ce sont les facteurs psychologiques. uno munsi rero tugomba kuvuga ku cama. Aujourd'hui, on va parler du ico fruit. cama kirafise aho cakuriye, Le fruit a grandi quelque part. hariho umuntu yaciyumviriye, Quelqu'un a pensé à cela. hariho umuntu yakivomerereye, Quelqu'un l'a arrosé. hariho umuntu yacamuye, Il y a quelqu'un qui l'a accueilli. hariho n'undi agomba kwifungura. Il y a quelqu'un qui va le manger. rero uno munsi tuza kuvuga kuri ico cama, tubona uwo muntu ukuntu ameze. Alors, on va parler du fruit qui est l'homme que nous voyons. umuntu rero wese Tout homme, muri ca cama twababwira kugira gishike ngaha ino shema, dans le fruit, lorsqu'on vous a montré le schéma de sa production, Imana mu kurema quand Dieu a créé, yararemye ikintu kimeze nk'inkono il a créé quelque chose qui est comme un pot, kiri mu muntu. qui est l'image de la personne. aho hantu rero ico twita la marmite de la personnalité, inkono y'ubuntu bw'umuntu ameze, Nous l'avons appelé marmite de la personnalité. hariho ivyo abantu bashiramwo, Il y a des choses que les hommes mettent là-bas. kandi iyo babishizemwo Et ce qu'ils mettent, umuntu hari ikintu afise bita rusimwa. il y a ce qu'on appelle le surmoi. ni ahantu bashira, ni ahantu hakira les normes, les valeurs, les intégrités. C'est quelque part où sont reçues les normes, les valeurs et les interdits. aho hantu rero hajayo ibibujijwe, ivyo turekuriwe n'ivyo tutarekuriwe. Alors, dans le surmoi, aho hantu hari influence umuntu iyo ageze mu rugo. ça influence beaucoup quelqu'un qui est dans le foyer. hariho abantu rero uca usanga muri ya processus bakuze Alors, il y a des gens dans leur processus de croissance, bafise ama interdit arenze. ils ont eu beaucoup d'interdits. iyo rero umuntu yakuze aronka ama interdit menshi cyane gusa, Quand quelqu'un a été bombé d'interdits, arafise rero kimwe twita rekoze kashe, inyifato aca yerekana kubera ubwo kuntu yarose ama interdit. il va manifester un certain comportement à cause de ces interdits qu'il a reçus. kenshi uzosanga ari nk'abapapa badashobora guprena des décisions, Des fois, tu vas trouver des papas qui sont incapables de prendre des décisions, canke abamama badashobora gufata decision, ou des mamans qui ne prennent pas de décisions, canke abantu bafise dependance, ou bien qui sont trop dépendants, canke abantu batari autonome, ou bien qui ne peuvent pas travailler d'eux-mêmes. bivuye ku muvyeyi yagiye arera umwana byose icyo umwana ashatse umuvyeyi amwangira. Donc, c'est-à-dire que dans sa croissance, dans son enfance, tout ce qu'il disait, on lui refusait, répliqué par des refus. hariho rero n'abandi bagira ibibazo mu bintu bita losa. Il y a l'autre aspect qui est le sang. n'abantu bakuze batagira les interdits, les normes et les valeurs. Pour se rencontrer, c'est des gens qui n'ont eu aucun interdit, aucune valeur. C'est des enfants de la rue. Hari ikintu bita désertisme familial. Désertisme. Désert. Donc, il y a quelque chose qu'on appelle désertisme familial. ni abavyeyi baba présent physiquement bakaba absent morale. C'est des parents qui sont présents physiquement mais totalement absents moralement. abo bavyeyi rero kenshi Ces parents-là,
ahantu ku by'umwana bakeneye. Umuntu wese yavutse arakenera ibintu uko Imana yamuremanye, les besoins. Donc ses parents ils ne donnent pas à l'enfant ce dont il a besoin. Iyo umuntu wese avutse ninde yigishije muri mwebwe umwana konka? Qui a enseigné à l'enfant de téter? Ninde yigishije umwana kugira inzara? Qui a appris à l'enfant qu'il a faim? Ninde yigishije umwana kugira inyota? Qui a appris à l'enfant qu'il a soif? Ninde yigishije umwana kurira? Qui a appris à l'enfant qu'il peut pleurer? Ivyo ni ibintu umuntu wese avukana. Tout cela c'est inné. Ariko rero ibintu byose tuvukana dukenera, Mais tout ce qui est inné, hategerezwa kuza ico twita ibi vy'ama interdit. il doit y avoir des interdits kugira ngo bigire équilibre, biregire ivyo wowe ushaka n'ibibujijwe. pour créer de l'équilibre entre ce que tu désires et ce qui est interdit. Nko ngaha mwese twotubwira ati mwicare uko mushaka, hariho abo uzona bicaye hariya. Si on vous laisse vous asseoir comme vous voulez, il y en a qui vont se mettre sur le tapis, Abandi bakicara hariya. d'autres vont se mettre là-bas, là. Mugabo umuntu uko aremwe Mais l'homme, comme il est créé, ategerezwa kugira les interdits, les normes et les valeurs. il doit avoir des interdits, des normes et des valeurs. Iyo atabifise rero, Quand il n'en a pas, nujya muntu aca akora ikintu kenshi bakunda kuvuga ngo akora ibisunitswe n'impera. c'est les gens qui font des choses non réfléchies. N'abantu iyo sa iba yaragiye hejuru cyane. C'est-à-dire que leur sang, l'aspect sur le sang a été hors niveau. Ninde yongera muri mwebwe igituma umupapa w'imyaka 50 ashobora gufata umwana we ku ngufu w'imyaka 8? Qu'est-ce qui expliquerait qu'un papa de 50 ans peut violer un enfant de 8 mois, de 8 ans? Son enfant de 8 ans. Qui peut expliquer ça? Ni daimoni. C'est un démon. Mutegereza gutandukanya signe za démon na signe z'umuntu arwaye. Il faut distinguer les signes d'un démon et les signes d'un malade mental. Muri mwebwe n'indazi gutandukanya umuntu afite intandaro n'umuntu yafashwe n'abadayimoni. Qui peut distinguer quelqu'un qui souffre de l'épilepsie et quelqu'un qui est agité par les démons? C'est qui? Ninde yatubwira ibimenyetso biranga umuntu yafashwe n'intandaro n'ibimenyetso biranga umuntu yafashwe Quels sont les n'abadayimoni? signes d'un épileptique et les signes d'un démoniaque? Ninde yatubwira basi umugore afise hysteri n'umugore afise demo kubidistingue? Umumama yafashwe na crise hystérique n'uwafashwe n'abadayimoni. Faut bien distinguer une maman qui est attaquée par une crise hystérique et quelqu'un qui est attaqué par les démons. Bisigura iki ico nshatse kuvuga? Nshatse kubigisha mu vyiga vya psychologie. Qu'est-ce que je voulais vous montrer là-bas? Nshatse kwereka yuko na Yesu igihe yavura, Même quand Jésus guérissait, yaravuga ati reba n'abadayimoni, il disait ça ce sont des démons, yaravuga ati izi ni intandara, il disait ça c'est de l'épilepsie, yaravuga ati ni kimuga. Dieu c'est un infirme, ntiyabifatira muri rusange. ne mélangez pas les choses. Ibi vyigwa vyacu rero ico bidufasha, Alors ce que nous aide ces enseignements, bidufasha kumenya ico usengera. c'est de savoir prier pourquoi. Iyo utaramenya rehasine, Quand tu ne connais pas les racines, ntushobora kumenya ico tu usengera, ne peux pas savoir pourquoi prier, ntushobora kumenya n'ico wivuza. ou même pourquoi te faire soigner. Niyo mpamvu abantu benshi C'est pourquoi beaucoup de gens, bamara imyaka myinshi basenga barondera, ils prient beaucoup de temps cherchant des solutions, kumbe satani yari ahantu yinyegeje. mais Satan s'est caché quelque part. Utarahamenya rero, Si tu ne connais pas là où Satan s'est caché, bica bikugora uca usanga uri ca camwa kirura iminsi yose, il devient un fruit amer tout le temps. kandi wowe utavyutse. Alors, Ninde muri mwebwe azi yuko ari umuntu akara cane canke akara? qui est conscient qu'il est colérique, qu'il est sévère, Ninde abizi muri mwebwe? Qui est conscient de ça? qui est conscient qu'il est sévère. Mwese murazi impamvu none mufise iryo shavu canke murazi ico vyavuye? Savez-vous la cause d'être sévère comme ça? Murazi impamvu? Savez-vous vraiment la cause? Hama c'est de l'excellence. L'esprit de l'excellence. Ibi rero turiko turavuga birakomeye cane.
Ce qu'on vous dit est très important. kubera abantu benshi twamadura batubwira ngo je nikomeze Parce que beaucoup nous disent c'est moi, c'est ma je yumvuze personnalité. ngo nukomeze ngo mbere n'iwacu niko tumeze Quand je parle, c'est comme ça, et chez nous, c'est comme ça. Nous sommes tous comme ça. ngo twebwe iwacu ngo nuko tumeze nuko Chez tubiyaje nous, c'est comme ça, c'est notre réaction. ibintu twaje kubabwira Ce qu'on vient vous dire, ni ibintu bijanye na déconnexion et reconnexion c'est ce qu'on dit déconnexion et reconnexion. ni ukumenya ibintu widekonekita Il navyo faut savoir de quoi tu dois te séparer kugira ngo wikonekite kuri mwe mwene pour être connecté au Saint-Esprit. kubera iyo uri connecté n'ivyo bintu Parce que si tu restes connecté à ces choses, connexion avec le Saint-Esprit ni gomba il ne sera pas facile, tu ne pourras pas te connecter au Saint-Esprit. bimeze nka autokora C'est comme l'autocollant. hari ibintu rero bica hajya ahantu biba biriko ivyo vya severité vy'ishavu Il y a des choses qui sont collées sur la sévérité et autre chose. igihe la umaditseko colère. rero iryo jambo ry'imana Quand tu colles la parole de Dieu, ukumva ntibifata ça ne tient pas. kubera hariho ibintu biba biriko utazi Parce qu'il y a des saletés là-bas bituma utaba connecté qui empêchent d'être collé au Saint-Esprit. ivyo rero nivyo bituma n'ingo zisambuka C'est ça qui détruit les foyers. nivyo bituma n'abantu benshi barambirwa C'est ça qui fait que les gens soient impatients. abantu rero benshi bafise déséquilibre hagati y'ibi bintu bibiri Donc, beaucoup de gens ont le déséquilibre entre le surmoi et le sang. lo moi n'agatimanama Le moi, c'est la conscience. la conscience hagati y'ibi bintu bibiri ivyo wabujije n'ivyo ushaka La iyo rero umuntu amaze kugira déséquilibre Oui, quand tu as le déséquilibre hagati ya birya bintu bitatu entre les trois choses, le surmoi, le moi et le sang, umuntu ntaba akimenya gufata décision par rapport à sa conscience l'homme ne peut plus prendre la bonne décision selon sa conscience. kubera haba habaye déséquilibre Parce qu'il y a un déséquilibre. rero mu vyigwa tuza gukurikira kandi je ni introduction Ici, je ne faisais que l'introduction. baza kubereka ibintu bituma umuntu agira déséquilibre hagati ya birya bintu On va nous montrer dans la suite ce qui crée le déséquilibre entre ces choses. habanze kuba déséquilibre rero Quand il y a un déséquilibre, alors, murabona ngaho ko hariho limite hagati y'ibi bintu bitatu iriya deri k'ilimite sa murabona ko hajya hariho uturongo dutandukanya. habayeho déséquilibre bica bifatangana Quand il y a un déséquilibre, ça devient le chaos. ntihagire icyo ubona umuntu afise nka absence de limite C'est là où tu vois que umuntu ntagira ataco yibanga atacibanga. Donc, quelqu'un ne prend n'a égard de rien. naho uwo muha nk'amafaranga 5,000 Quand tu lui donnes 5 000, akaja kugurira amazi aho hanze tu vas t'acheter de l'eau là dehors. amazi agurwa 2500 Quand l'eau coûte 2500, aca kuzanira n'igisuguti ca 2000 il ramène même un biscuit de 2000. kandi ntabimenya Il n'est pas conscient. aca kugira ngo nabonye amahera asigaye Il te dit, j'ai vu qu'il y a un reste, ngo ca numva ko hakenewe ko nkunzanira igisuguti j'ai choisi de t'acheter aussi un biscuit. kubera muri we Parce qu'en lui, nta limite akora ibintu uko avyiyumvira il fait les choses comme il entend. ni ukuvuga ni wa muntu ntagira régulation hagati y'ivyo bintu bitatu C'est-à-dire qu'il n'a pas de régulation entre les deux. entre les besoins les interdits ntashobora kubikontorora Il ne peut pas contrôler les besoins et les intérêts. ivyo rero baraza kubabwira igituma bibateza On va alors nous apprendre pourquoi ce désir. mu bintu rero bindi bitaboneka bituma umuntu mu rugo amakoze kashe mu muntu Alors, les autres choses qui sont des causes cachées du comportement de l'homme, ninde tubwire ico abona qu'est-ce que vous voyez là-bas? ego c'est quoi Il y a la voiture. Uh-huh. Il y a une personne qui est en train de mettre l'essence dans la voiture. Et la voiture est noire. Elle a le pompe. Et en bas, c'est le design de la voiture. Merci beaucoup. Abantu benshi rero Beaucoup de gens, Imana yaraduhaye reservoir. Dieu nous a donné un réservoir Reservoir bashiramo igitoro. où nous mettons notre carburant. Abantu rero benshi Beaucoup de gens, igitoro carakana leur carburant est épuisé kandi basigaye bagenda bari muri danger. et ils marchent dans le danger. Kandi n'ibimenyetso vya danger urabibona. Ils ont même des signaux de danger. Kubera igitoro Parce que le carburant, hariho abafise reservoir iri vide.
Il y en a qui ont un réservoir vide. Umuntu afite reservoir affectif iri vide. Quand tu as un réservoir affectif qui est vide, biragoye yuko ubona iyo cause yuko bari cause cachée de conflit dans le couple, dans le foyer. Il est difficile de comprendre que c'est ça la cause des difficultés dans le foyer. Umuntu wese mu buzima bwiwe. Chaque personne dans sa vie, kuva akivuka, depuis sa naissance, arakenera ko buzuza reservoir yiwe. Il a besoin que son réservoir soit rempli. Reservoir yiwe rero mu kuyuzuza, alors pour remplir son réservoir, n'amajambo meza, c'est de bonnes paroles, ibikorwa vyiza, de bonnes œuvres. Ariko hariho n'abandi bantu bakutse, mais il y a des gens qui ont grandi, reservoir yabo barayisheshe. Alors qu'on déversait les réservoirs, on vidait les réservoirs. Ugasanga ni nk'abapapa, c'est comme des papas. babwiwe ko ataco bazovamo, on leur a dit tu ne seras rien, babwiwe ko ataho bazoshika, tu n'aboutiras rien, babwiwe ko ataco bashoboye, ils sont incapables. iyo uri kurumva ayo majambo, quand tu entends ces paroles, nako umukozi w'Imana yavuga harya comme l'homme de Dieu l'a dit, le pasteur, yuko igihe inzoka yaza guhenda Eva, quand le serpent est venu tromper Ève, yabeshwe kubera yahinduye ivyiyumviro ko hari ico yumvise. Ève a changé sa pensée à cause de ce qu'elle a écouté. Hariho rero n'abandi bantu, il y a d'autres gens alors, bafise ibi bimenyetso bikurikira, qui ont les signaux suivants. Abantu bari sensible, bari irritable, bari moins coopératif, kubera reservoir yabo bakuze bayibasesera. Des gens qui se retrouvent très sensibles, irritables, moins coopératifs parce que le réservoir est vide. Kandi n'abantu batagira na confiance muri bo. Ils n'ont pas aussi la confiance en eux. Kubera abakuze babwira ko ataco bazova. On leur disait qu'ils ne seront rien. Umuntu aza kwishura ivyo bintu umugabo yabwiwe cyangwa umukenyezi, ce qui va répondre à ce que on a dit à l'homme ou à cette femme, nuwo babana. c'est ce. Okay. Celui qui va subir ce que l'homme ou la femme a vécu, c'est son conjoint. Parce que tu vas chercher à puiser dans son réservoir. C'est comme si tu allais à un robinet qui n'est pas alimenté. Alors certains papas aujourd'hui et des mamans, ils sont alignés sur des robinets secs. Abapapa benshi, des papas, n'abamama benshi, et beaucoup de mamans, Denis Nazenga, que Denis vient ici. Aussi notre formatrice. Abapapa benshi, des papas, n'abamama benshi, certains mamans, turiko turabona, que nous voyons aujourd'hui, baratonze, ils sont alignés, inyuma y'abagabo, derrière des hommes, bafise réservoir affectif iri vide, qui ont des réservoirs affectifs vides. Kandi aho hantu, et là-bas, bahamaze iminsi n'imisi, ça fait des années qu'ils sont là. Barahirirwa, ils passent la journée là-bas. Baguma barondiriye baraba, ils attendent que robine hari ico yotanga, que le robinet donne un peu de choses. Kandi robine bararisheshe, alors que le robinet est sec. Itangi bararivize, le temps de ce robinet a été vidé. Ariko umumama atonze inyuma y'iryo tangi, mais la maman est derrière le robinet. Arindiriye ko umugabo amubwira ngo umugore mwiza, attendant que le mari lui dise que le mari lui remercie pour ce qu'elle a fait. Arindiriye cadeau, attendant un cadeau, arindiriye parole valorisante, attendant une parole valorisante, yarayibutse, il ne la voit pas. Kubera muri uno mugabo, parce que dans cet homme, il est vide. Abagabo benshi batunze inyuma y'abamama, des hommes qui sont derrière des femmes, mu bamama bakuze, des femmes qui ont grandi, bakuze batunzwe n'abandi bantu, qui ont grandi dans d'autres, élevés par d'autres gens. Abandi bantu bari babatunze baraja muri sortie, là où ils étaient élevés, ils sortaient, ils faisaient des sorties. Bakamusiga muhira ngo acunge urugo, on l'a laissé à la maison pour garder la maison. Nabo bakagenda kuryoherwa, d'autres allaient se regarder là-bas. Uwo mukobwa yagumye ngaha, la fille a grandi là-bas. Uno munsi yaragiye kubaka, aujourd'hui elle est allée fonder son foyer. Ariko hariho umugabo amurindiriye, et il y a un mari derrière elle, ko avoma affection. Et il y a un mari qui croit qu'il va puiser de l'affection dans cette femme. Alors que le réservoir affectif de cette femme a été vidé. Aujourd'hui, on va voir comment remplir encore le réservoir.
uno munsi rero Aujourd'hui alors, tuza kubabwira nta kindi cyatuzanye on va vous parler. umuntu baseseye reservoir yiwe Quelqu'un à qui on a vidé son réservoir, afite iyo structure iri vide qui a une structure vidée, bayituza gute comment on peut remplir ça? turaza gufashanya C'est ça qu'on va répondre. benshi rero ni aba baguma batonze Voilà, quelqu'un qui est aligné derrière, babumbiye ku bagabo babo ils sont attachés à leur mari, niyo bavuye impande basigara bararira même quand le mari les quitte, ils ngo restent barabasetse vraiment, ils disent vraiment, bagasigara ubwoba ils restent dans la peur, bakaguma muri solitude ils restent dans la solitude, kubera baguze reservoir iri vide parce qu'ils ont grandi avec un réservoir vide. rero ndangiza En terminant, ivyo byose twavuze tout ce qu'on a parlé, biruhukira ahantu bita mu bwonko ça vient quelque part dans le cerveau. mbega ubwonko bupima ibiro bingana Le cerveau a quel poids? Si vous pouvez penser. combien de kilos que pèse notre cerveau les experts qui sont ici mutunzi ibintu mutazi C'est 0,5 peut-être. peut-être vous que vous avez des notions sur ça qui sait combien pèse notre cerveau Ninde yo bazi ibiro by'ubwonko bwiwe? 5 kilos 3 kilos personne mwari mukwiye kumenya ubwonko ukuntu bukora kugira ngo mumenye ibintu bwaroyemo n'ukuntu tuzobikuramo. Vous devriez savoir comment fonctionne votre cerveau pour savoir ce qui a été rempli là-bas et les mauvaises choses qu'il faut enlever. ariko kimwe Mais une chose, muri iki kinjana ca 21 dans ce siècle, dans ce 21e siècle, les analphabètes abatize, ce ne sont pas des gens qui ne savent pas ni lire ni écrire. abati ibijuju si abantu batize gusoma no kwandika, Mais ce sont des gens ariko n'abantu qui ne veulent pas badashaka apprendre, kwiga désapprendre, no kwibagira ibyo wize. apprendre, désapprendre, réapprendre. N'abantu batagomba kwiga mugabo kandi bongere basuzume ibyo bize kugira basubire biga. Kubera uno munsi barakubwiye Parce qu'on t'a dit aujourd'hui, ngo abantu bagufi ni babi, on te dit que les hommes de courte taille, non, les femmes, peut-être les femmes, les gens de courte taille ne sont pas bons. kandi ivyo bintu bikonvenke. Et tu en es convaincu. Uno munsi barakubwiye Aujourd'hui, on t'a dit que ngo abagore bose ni babi, que les femmes sont mauvaises. ngo abantu barabakera sinzi yuko ko benshi bayumva, Que actuellement, toutes les femmes ne sont pas bonnes. kandi ivyo waravyemeye. Et tu l'as reçu comme ça. Uno munsi barakubwiye Aujourd'hui, on t'a dit que ngo umugabo n'umwana w'umuntu, on t'a dit que ne faut jamais croire à l'homme. kandi ivyo bintu Et cela, ubwonko bwawe ta mémoire bwaravyemeye. a reçu ça et a remarqué ça. None ninde azobikurayo? Alors, qui va enlever ça? Qui Ninde va, azoshira ukuboko mu bwonko? qui va mettre la main dans ton cerveau? Ubwonko bupima entre 1,2 et 1,4 kg. 1200 grammes. Le cerveau pèse entre 1200 et 1400 grammes. Mugari rero akantu ugomba kubereka nce nta kirundi mwarimu, Mais ce que je vais vous montrer avant la prochaine leçon, excusez. Mu bwonko rero uko bumeze, le cerveau tel qu'il est, Imana yaraburemye neza, Dieu l'a bien créé. ishituye uduhimba dutanu ngire ndababwire. Il nous a donné 5 parties dont je vais vous parler. Entre ubwonko bufise plus de 10 000 milliards de neurones. Plus de 10 milliards de neurones. Ubwonko bufise two bita amanerone burenga imiliyaridi 10. Amanerone ararenga 10 milliards.
twitwa nerone turarenga miliyari 10. Rero no munsi ngomba kubifatira hamwe sindatwinjiramo muri detail. Aujourd'hui je peux pas vous donner les détails. Ariko ngenda babwire kujanye na nkuko yari yavuze ivyiyumviro, les pensées, les émotions n'inyifato tubona. Mais je vais vous parler de pensées, des émotions et les comportements. Bifatiye ku kuntu ubwonko bwacu bwakiriye ibintu. Tenant compte de comment notre cerveau a reçu les choses. Ahantu mwese murahabona. Vous voyez ici. Umuntu rero muntegere neza. Écoutez-moi bien. Kubera hariho ibihimba byo mu bwonko abantu bagendana byamaze kuzura. Parce qu'il y a des parties du cerveau qui sont déjà remplies dans certaines zones. Ivyo bihimba mutegereza kubimenya. Vous devez les connaître. Ati vyuzuye ryari? Comment c'était rempli? Vyujujwe n'iki? C'est rempli par quoi? Rero umuntu arafise igihimba bita cortex cerebral. Il y a une partie qu'on appelle le cortex cérébral. Cortex cerebral ni hajya mu ntahera. C'est la partie là que vous voyez blanche là. Iyo cortex cerebral rero niyo irimo icyo twita amazone canke ama-aire du cerveau. C'est là où il y a les zones du cerveau, ou les parties du cerveau. Aho hantu rero niho hamwe muri Imana yashize igihimba aho twita muri cortex, muri lobe prefrontal. Ubwonko burafise amarobe, n'amarobe 5. Rero lobe imwe yose irafise icikora. Lobe mu gifatuko nyene kari lobe, mu kirundi n'ikiba. Le cerveau a des lobes. Lobe rero ni 5. Ubwonko burafise uduhimba canke ivyumba 5. Neza cyane, ivyumba 5. Ubwonko bufise ivyumba 5. Icumba rero kijejwe kwakira amakuru turonka. La lobe qui reçoit les informations que nous recevons. Kikongera kikayahingura. Et qui les traite. Ni bacita cortex cerebral. On l'appelle cortex cérébral. Iyo cortex cerebral rero. Alors dans cette chambre là, dans cette partie. Hari igihe ironka amakuru. Des fois, elle reçoit des informations. Amakuru ugasanga araremereye. Les informations sont très lourdes. Ugasanga ntishoboye kuyahingura. On ne peut pas les traiter. Umuntu akaca avuga ngo nariyakiriye. Et l'homme dit, je l'ai accepté ainsi. Nta bantu benshi bumva bavuga ngo twe twariyakiriye. Vous avez entendu déjà qui disent, on est habitué. Kubera ayo makuru barose bwa bwonko ca gihimba canse kubutreta. Les informations qu'ils reçoivent ne peuvent pas être traitées par cette lobe. Ni ukuvuga rero amakuru iyo umuntu ayumvise agaca muri aya masanse dufise 5. Quand tu reçois les informations à travers les 5 sens, ushobora kuba ari ibintu wabonye, des choses que tu as vues, ushobora kuba ari ibintu wumvise, des choses que tu as ushobora kuba ari entendues, ibintu wakoze, des choses que tu as ushobora kuba fait, ari ibintu wakoze, des choses que tu as touchées, ushobora no kuba ari ibintu keti yagutse. ou des choses que tu as goûtées. Rero ivyo bintu byose Alors toutes ces choses, birafise umurindi canke inguvu bizanana. ça vient avec une certaine force. Nk'ubu bakubwiye ngo ya nzu yawe irahiye, Quand on te dit ta maison est brûlée, wa mwana wawe agize accident, ton enfant a eu wa un mupapa wawe accident, arapfuye, ton papa est wa mort, mugore wawe agize avortement, ta femme avorte, ayo makuru yose aca yinjira mu bwonko. ces informations viennent dans le cerveau. Rero mu bwonko hariho agahimba bita amidala. Alors dans le cerveau, il y a une partie appelée amygdale. N'agahimba Imana yashizeho amakuru aza agasona uca. C'est comme une sonnette qu'une information arrive. Aca asona rero hakaba hariho akandi gahimba bita thalamus mubona hariya kanditseko stop. Alors il y a une autre partie thalamus Kanditseko stop. qu'on appelle, là on a mis stop là-bas. Niko gaca kavuga ati ndavye kwizera Noel. C'est ça qui dit, si tu regardes le quiz à Noël, Ya structure nabereka y'ukuntu yubatse. avec sa structure actuelle, Ninareka aya makuru agaca batraite directement. si tu laisses ces informations te traiter directement, Noel aca akora impuzu. Noël va devenir fou. Noel acamwo urumogi. Il va prendre Noel acamwo inzoga. il va prendre la Noel acamwo itabi. il va prendre Noel ashaka komporta ibigori. il va changer le comportement. Imana yagize neza rero. Alors Dieu a bien fait. Yaciye idushiraho akandi gahimba Il a mis une partie de dans le cerveau kitwa hippocampe. qui s'appelle hippocampe. Ni saro, aho mwese murafise amasaro mu mitwe yanyu. C'est comme le salon d'attente. Iyo saro rero Dans le salon, iza kurindiriramwo ibintu wanse kwemera. donc c'est là où se stockent les choses que tu n'as pas acceptées. Ntihagire umuntu abura umuntu muri yabuze nk'umuntu 1980. C'est comme quelqu'un qui a perdu un homme cher en 1980. Mugu uno munsi abonye umuntu yambaye umuku canke basa aguma abona ko ari wa wundi abonye. Aujourd'hui, quand il voit quelqu'un qui ressemble à la personne, ça revient dans sa mémoire.
ni wa muntu kandi aza no muri eglise akabona naka yahaje akaca yumva ayosohoka. C'est la personne qui, quand elle vient à l'église et il voit quelqu'un avec qui ils ont un conflit, il a tendance de sortir. C'est la personne qui te dit, je ne peux pas habiter tel ou tel autre quartier. Parce qu'il y a des informations sur ça qui sont dans l'hippocampe qui ne sont pas traitées. L'hippocampe, c'est comme à l'aéroport. À l'aéroport, quand tu arrives là-bas, si tu mets un matelas là-bas pour rester, on accepte. L'hippocampe que Dieu nous a donné, qui conserve les informations non traitées, il ne reste pas comme il est. Il change ton comportement. Alors, je vais vous montrer les signes des gens qui ont un hippocampe rempli. Quand il est à quel hippocampe déverse, tu ne peux pas lui donner de l'ordre. C'est comme quelqu'un qui a mangé de la viande, des légumes, un fanta. Quand ça ne tient pas bien dans le ventre, tu ne peux pas dire je vais vomir la viande et laisser le riz là-bas. Tu ne peux pas ordonner ça. C'est pourquoi tu vois un homme qui a arraché le rideau et qui a frappé sa femme. La femme qu'il a adorée, la femme qu'il a aimée, la femme avec qui il se réjouissait. Parce que l'hippocampe était plein. Et le déversement s'est manifesté par arracher le rideau et frapper la femme. Parce que c'est rempli. Beaucoup de femmes, beaucoup de hommes, ils croient que les hommes forts, ce sont ceux qui frappent les femmes. Ce sont des hommes qui sont sévères ou bien colériques. Mais la force de l'homme comme leader, comme la capacité de trouver des solutions dans des difficultés qui s'observent dans des familles. C'est avoir la capacité. Acha n'umugabo afise ubushobozi bwo gutorera inyishu ibibazo byose biba mu rugo. Liste y'abagabo bari faible. La liste des hommes faibles. Muzoyitanguze ku bagabo bakubita abagore. Il faut commencer en haut par les hommes qui frappent les femmes. Tout homme que vous voyez qui frappe sa femme, il est trop faible. Dans l'hippocampe, c'est rempli et il déverse chaque jour. C'est ça. Cinq signaux qui vont apparaître. D'abord, il y a l'évitement. Il y a des hommes pour qui il est difficile de rentrer à la maison. Ils passent le temps au cabaret. Ils viennent quand tout le monde est au lit à la maison. Parce que dans leur tête, quand quelqu'un est rempli, il fait l'évitement familial. S'il est un homme de Dieu, il organise des prières pour aller dans les montagnes. Et après les prières, il ajoute d'autres prières. Donc, ce sont les comportements qui manifestent ce qui est dans l'homme. Un autre signe, des images qui reviennent, flashback. S'il y a une maman ou une fille qui a été trahie par un homme ou un garçon,
akacabona nka je ndiko ndigisha gutya et il me voit être enseigné comme ça. arashobora kunyanka n'ivyo ndiko ndavuga Il peut me haïr et tout ce que je dis. kubera nsa kandi nkarehana wa mungu yamuhimye Parce que je ressemble et j'ai la même taille que l'homme qui l'a trahi. acagira icyo twita reviviscence. Il fait ce qu'on appelle la reviviscence. ni ugusubira kuba muri vya bintu uronse ikintu bita element déclencheur. C'est-à-dire il revit la situation de sa trahison. abantu bose bicaye ngaha barafise ama element déclencheur yabo. Il y a ce qu'on appelle élément déclencheur qui te fait revivre ce qui t'a affecté. hari abantu bafise element déclencheur y'impuzu. Les uns, c'est les habits qui déclenchent ça. hari abantu badashobora kwambara impuzu ya rouge. Il y a des gens qui ne portent jamais les habits rouges. hari abafise element déclencheur y'itarike kanaka. Par exemple, ou bien d'autres, l'élément déclencheur, c'est une date quelconque. iyo tariki igeze Quand la date arrive, bya bintu byamushikira byuzura ce qui lui était arrivé acaba sonete muri hippocampus. dans l'hippocampe, il y a une sonnette qui lui a kandi ashakira ibigumbagumba nk'uko umengo byari biriko biramushikira. Et il revit les mêmes émotions comme si ça arrivait maintenant. abandi nabo bagira ikimenyetso bita sadisme. D'autres, c'est le sadisme. ni abantu baryoherwa n'ukundi muntu yababaye. Ce sont des gens qui sont contents quand quelqu'un souffre. akavuga ati papa naka yabuze umwana. Quand on dit son enfant est mort, akaca avuga ati vyoba ari byo. je dirais que vraiment c'est vrai. ujya ntiyabura umwana Je ne ashaka. peux pas manquer un enfant. sadisme Le sadisme, abantu benshi barayirwara. beaucoup en souffrent. hari abantu yumva umunezero ariko mwene wabo areba mu kibazo. Il y a des gens qui sont contents quand leur frère ou soeur est dans le problème. hariho abantu nk'ubu ino eglise isambutse Il y a des gens qui, si par exemple cette église est détruite, boca baza kwihifana. ils vont se regarder, ils vont se réjouir. hariho abantu babonye muri eglise hariho imishwano Il y a des gens qui Ciao, quand ton vie, il y a des ciao, conflits à toi, l'église, tu ou des problèmes à l'église, baryohewe. ils sont dans la joie. hariho abantu babonye umugore ariko arasufura abapapa cyangwa umugabo ariko arasufura Il y a des gens qui voient quand un homme et une femme souffrent bumva banezerewe ngo ntacyo yobora. et qui disent, qui récrivent, ni ikimenyetso cyerekana qui umuntu subissent. iyo hippocampus yuzuye. C'est-à-dire que son hippocampe est rempli. hariho n'abandi bantu bashaka ikimenyetso cyo kwibabaza Il y a d'autres qui font des signes de se faire mal. akumva ko kudafungura nibyo bimunezera. Par exemple, il refuse de ne pas manger, pour lui c'est ça la joie. cyangwa akumva yuko atanze ibyiwe byose afise niyo yonezera. Ou bien il te dit, quand il donne tout ce qu'il a, c'est là où il y aura la joie. umumama umwe yatanze miliyoni 10 mu rusengero Une maman a donné 10 millions à l'église. bitavuye ku gukunda mwene yera, Non pas qu'elle était guidée par le Saint-Esprit, bivuye kuri influence y'igikomere. parce que c'était influencé par la blessure. kugira ngo abe valorize Pour être valorisée, yumva yotanga ibintu byinshi elle croyait qu'elle va donner beaucoup de ngo choses. niho yogira agaciro. Que c'est là où elle sera valorisée. kandi ibyo yarabitanze abana biwe baraba ubusa Et il a donné ça alors que ses enfants n'avaient pas à manger. kandi bagenda gusa. Et ils n'avaient pas d'habits. umugabo wiwe aje akamubaza yari muri Somalia, Quand son mari est revenu, elle était en Somalie. amubaza amahera ari hehe, Il a demandé où est l'argent. nayafashishije abantu nari Il yatanze. a dit, j'ai donné aux gens pour les aider. uwo mugore yaje muri kabine ndamufashe Cette femme est venue dans mon cabinet pour aider. yamize imvi mu ndwi imwe. Elle avait eu les cheveux blancs en une semaine. amaze gukora ivyo bintu Quand elle a fait ces choses, mu nyuma akagira prise de conscience ko atabikoze kubera gukunda Imana, yabikoze kubera igikomere. elle a pris conscience qu'elle ne l'a pas fait par l'amour de Dieu, mais par blessure de l'âme. yaciye amera imvi. Elle a eu des cheveux blancs. nico bita reaction psychosomatique. Ni ibintu biza ari uko umuntu agize ikibazo mu ni mutwe. ukuvuga rero uburemere bwo mu mutwe C'est-à-dire que la chose était lourde dans son buca buza ku mubiri. ça se manifeste sur nico le corps. gituma rero kenshi iyo iyo hippocampus yuzuye naho nyene umuntu acagira ico twita la psychosomatisation. C'est pourquoi quand l'hippocampe est rempli, il y a la psychosomatisation. ni ukuvuga iyo uremerewe mu mutwe birasohokera mu nyifato cyangwa bigasohokera ku mubiri. Quand l'hippocampe est rempli, ça se manifeste dans le comportement ou sur le corps. nico gituma mwumva abantu benshi baba bamenetse umutwe w'uruhande rumwe. Pourquoi vous voyez des maux de tête sur un seul côté? nico gituma abantu benshi mwaba mwumva bafite amapiririre ngaha muri Il poitrine. y a des brûlures dans la poitrine. nico gituma abantu benshi mwaba mwumva bafite iminsi yose barusha umugongo. D'autres ont le mal de dos chaque matin. nico gituma abantu benshi bataronka itiro. Il y a d'autres qui manquent le sommeil.
soit bagira ryinshi barironse bakagira ryinshi rirenze il sommeille pendant longtemps, cyangwa bakagira nka saa munani saa cyenda z'ijoro bikaca ricika. ou bien à un certain moment de la nuit, le sommeil se coupe et ne revient plus. Abo rero babanza mu psychosomatisation. Là, c'est la psychosomatisation. Il a duré psychique qui devient physique. Ni ububabare bw'umutwe buba bubaye ku mubiri.